ukuxulutywa ngamatye but umyeni akazisanga sikhalazo akwabikho nto yenzekayo. Remember the governance of God. Kujongwe yona apha. That's the point endifuna ukuyi-address. Now xa ujonga the Jewish community, in the Jewish community i-hierarchy yakhona ibibeka utata on an incomparable value. Every male figure ayina equal engeyiyo any male figure, to the point that all other things and beings were subjects of a man. So xa ungutata ebebala izinto anazo, included in those things were women. Yindlela bengenaxabiso ngayo umuntu ongumama in the Jewish society, to the point that a barren person woman ayidolo ayingoma bongazali bantwana, ngumama ongekazali indodana noba senabo abantwana. So even if ungazala 10 women, if awukazali nyana, awukazali. Ezindima sizifundayo, I think 11 is 20. Uthi that indoda ethathe unkosikazi wenye indoda, iphinde ithi indoda ethathe unkosikazi kayise, funeka iqulutywe ngamatye. Sijonge ivalue kamama as well. So if uyabona i-common denominator apha yintoni, bantu abayenzile i-maths, ngutata. That in as much as this woman committed this sexual act outside of her marriage, into ebalulekileyo ayisosenzo asenzileyo. Esi senzo asenzayo usenza istanding sakhe sithini in society. So the first consideration is that ingaba utshatile na lo mntu kwenziwa le nto kunye naye. Because if utshatile, therefore there is a man that has been wronged. If akatshatanga, akukho ndoda ehlungiweyo ngokwenziwa into kulo mama. Sicinga light ne? uDavide udlwengulelwa intombi, but kuba ingatshatanga, nothing was done to the man eyenze le nto, because ayimoshanga enye indoda. That's how valueless a woman was in this society. A daughter of a king, even being a princess, was not enough to protect her humanity and her dignity. How much more a commoner? So, this woman who banjiweyo in the act, ebesebenza ngolu hlobo. Now, xa ebanjwa, ithi iBhayibhile that both the woman and the man must be stoned to death.
was an act of adultery. Sisenzo senziwa ngabantu ababili. And kube kukho otshatileyo kubo. Where is the married man? Kuthiwa bobabili neka baqulutywe ngamatye, but only one was brought to account. So essentially these men, they never apply umthetho. Because the requirements zomthetho are not met. But mane agenda abayipushayo in trapping uYesu Kristu. But ke ngoku ebengasisona senzileyo lo, ingaba uThixo uyasi-excuse na isono? Umbuzo omkhulu lapho ke ngoku, that yes, the requirements are not met, but indlela yokuziphatha kwakhe lo mama ayondlela elungileyo. What then must be done? Now, xa ujonga again the social and the economic structure of the Jewish community, males and female, bezinga participating equally in the economic system. Omama were relegated in participating in the economic system. To the point that, I think we will look chapter 21 and 22 or 22, where Yesu Christ observes Pharisees and the scribes benikela etempileni ngobuninzi bezinto abanazo. Abone umama omthola eclassify this poor widow gave more than them. My assumption is that bekukho tata abasolekelwe ngamakhosikazi apha, but xa bementionwa in the picture, there is no dead woman behind the man that is living, but the woman that is being mentioned behind the woman giving an offering is a dead man. So it is not enough ukummention ayedwa. In order akwazi ukuba part of the conversation, a man must be mentioned even if the man is dead. Though her offering inconywa nguYesu, but ukuyincoma kwakhe ufaka a man behind the woman. So this is the society. Njengoba uYesu kufuneka egwebile, there are as circumstances surrounding the case of this woman. Nansi point enza kuyo. Omama xa kuswele kutata, kungabikho any male figure in kule family. Yonke property yefamily ibingene ebandleni. Ibe libandla elimbonelelayo ukuba makaphile. So whatever riches you enjoyed when married, if uye waswele kutata, akwabikho male figure in the family, zonke zingene ebandleni. Libonelele ibandla. My point is this. So a situation was created in the governance of Israel where omama do not equally or not participate at all in the economic system in terms of benefiting. Xa bengakwazi ukuphangela bona,
the only resource they can use imizimba yabo kuphela, which benefits the man who makes the rules. So, who created a situation where you impoverish people. The only means of survival they can resort to if we don't empower each other, those who are poorer than us will rob us of the riches that we have. If we create a society of great inequality, the effects are that the poor will rob the rich, because the rich are robbing formally the poor through systems and policies. So now, uYesu Kristu kufuneka agwebe in this case. Nanti point enzayo ke. iBhayibhile ithi that uyifundile inhliziyo yabo and he knew their agenda. Umbuzo uthi kufuneka isigwebo sibe njani? A judgment can be right but unrighteous. Ukulunga kwesigwebo ukuba i-requirements zomthetho zonke have been met, but ubungcwele besigwebo ukuba i-requirements have been met and all the circumstances surrounding the case have been considered. So it is not enough to consider the procedure, but the circumstances around the act must be considered as well. Why is it? If we follow Genesis chapter 1, chapter 2, the Bible, in fact chapter 1 and 2, uThixo xa edala udala umuntu in a perfect and a sinless world. Amnike in nature that is perfect and sinless, meaning that in nature yomuntu was inclined into doing good. The environment yomuntu was conducive for doing good. After uThixo eyenze yonke lonto, amnike umthetho umuntu. But check umthetho unika njani? In all the trees, you may freely eat. But on this one tree, you must not eat. The process is the same. You empower first. You enable first. Then you expect after that. Awukali ngothi sukutya, then ungatya. You provide, then limit after that. So, xa kujongwa circumstances, kufuneka ibe kanti that it was conducive for a person to act ngokwendlela alindele uba ka-acte ngayo. If it was not conducive to do so, then umntu angane-excuse for their own sin. So, in judgment engcwele considers indawo azelelwe kuyo lo muntu yindawo enjani na le. Considers into yoba bekutheni ukuze abe nje. It's not enough to say that this person is pregnant while unmarried and therefore makasikwe lo muntu. Bekutheni ukuze kube njalo. Abanye babantu, it's because of rape they are pregnant while not married.
Abanye babantu, though simsuspender, though simsika, and we have done right by doing so. But ukonzakaliswa kwakhe ngulotata unemali umonzakalisileyo. The issue was not pleasure, but the issue is poverty. Siza kumsika, but they will remain poor and go back to their own ways. So, xa sesijongile icase yakhe, what are we going to do about the circumstances that led to the wrongdoing? So, to be wrong alone is not enough. What led to the situation of them committing the wrong? Hence, even emthethweni, abantu bayakwazi uhlala umuntu asweleke. Kuthiwe lo ibe private defense, self-defense in your language. Lona ibe matter. Abanjwe angabanjwe. Because though the results are the same, but the circumstances are different. So a righteous judgment considers the procedure that must be followed. But ngapha kwaloo nto leyo iyayijonga into yoba iimeko around the cases zithini nazo ngelishwa. Uba ibiyi-church board lebeziswe kuyo lo mama, all that is needed is that esi senzo uyasenza, and therefore ibandla lingadecide. Strangely, abanye abantu abadecide kwezo cases, they are guilty of the very same or worse things than ezibangena ngazo. Sinabashumayeli here aba-abusive, physically abusive. Sinabayeli aba-physically abusive. And yet they come to church but act as if they are the most righteous. But uYesu Kristu uthi ongenasono. That's the requirement. Ongenasono makathathe ilitye amqulule. If ubuphele apho, you will think that lo mama ofunyenwe engenatyala. But uYesu Kristu uyabuza into yoba, woman, where are your accusers? Kubonakala ukuthi abekho. After establish ukuthi abekho, athi neither do I condemn you. Was the requirement yomthetho ithi ingqina lokuqala mayibe lilo elixuluba ngamatye. And I put that ala ngqina kufuneka ibe ngumyeni. So xa engekho yena, abanye abanalungelo lokwenza nto. Because the victim is not acting on the matter. Okanye is acting differently than the matter. So, ubophelela izandla abaFarisi neScribes ngokunga-acti kwakhe. Neither do I condemn you. Go and sin no more. Meaning that ubusona ngoku. Ewe ityala unalo. Andiku-excuse kwi-guilt. But siyayibamba i-punishment. So this woman experienced two things: mercy and grace. Now, in mercy and grace, grace is unmerited favor. Akukho nto unoyenza wena ngokunokwakho to deserve what you have been given. But as a favor that is unmerited, grace is extended. In mercy, yona it, you are guilty of the offense and deserving of a punishment. But siyayibamba punishment. Though
ufunyene unobutyala. Because ukukupanisha kwethu achieves nothing in this case. Yes, you are pregnant, but ingxaki poverty. Masibambe essential and deal with your poverty. After sidile nayo, sibone ukuthi uzawuqhubeka na usona. But the church that we are, we major in punishing, but fail in saving and empowering. Baninzi abantu apha ingxaki ayizonto wrong abazenzayo. Zimeko abaphila phansi kwazo. Abanye bodata abuse ezo meko. Kuba ungena mali ndikwazi ukuprovide. Uzawundinika ntoni in return? Sadly sifumana zona. But this woman, fortunately, waziswa kuYesu Kristu. Wathi go and sin no more. Now the grace of God follows after us. Ayisincedi kuphela, but iyalandelela after thina. Now, divide ngale ndima ethi. Titus chapter 2 verse 11. For the grace of God that brings salvation has appeared unto all men. I think there's about 4 things that's going to this. For the grace of God, ubabalo lolukathini, asinalo thina, outside of uthixo. So the grace is of God. And lukathixo nje lunenjongo olunayo. It brings salvation. Are your grace that is wasted? Ye grace eziswayo in order to save. So whatever situation umntu anayo, whatever problem umntu anayo, so is salvation, in other words, yivehicle kaThixo yokukhupha umntu engxakini akuyo. So you don't save umntu based on what you think they need to be saved. You save umntu based on what the situation demands at that particular point. Ngamanye amazwi awumthandi umntu ngokwendlela okwazi uthanda ngayo. But ngapha kwendlela okwazi uthanda ngayo, ufuna uthandwa njani nalo mntu yena? Ngokusenokwenzeka that le ndlela uthanda ngayo ayile ndlela afuna uthandwa ngayo yena. So when you say, you first consider the situation of the person, and based on that assessment, you bring your means of salvation. And usindiso alulinda abantu bade baguquke. While we're yet sinners, Christ came and died for us. He did not wait for us to repent. While sisenzulu esonweni, singaba athalala njengamanzi angena kuqokelelo. But uThixo wenza inzame. Akamgxotha umgxothwa ithi iBhayibhile. So asilinda abantu balunge ukuze sibasindise. But while besesonweni sibasindisa belapha. Come on, to a more controversial point. uJona xa liphela ibali lakhe uYona kuthiwa makoshumayele iNiniva engafuni. We discover that uYona akaxolelanga and akaxoleli. In other words, uYona ebephila esonweni, but uYesu wamthuma as a messenger of preaching forgiveness in order to teach him about forgiveness. So sometimes singaboni sinjalo uyakwazi ukusisebenzisa uThixo. Akalindi side sibe ngcwele ukuze asisebenzise uThixo. Xa ufunda uHebrews chapter 11
kubalwa amadoda okholo ujonge iCV yabo akho nix kwiCV yabo ethi ngabantu bakaThixo abo, but no bene-reputation engcolileyo kuthiwa through faith they were given a good report. Ngamafutshane ukungalungi kwethu akukho enough to disqualify us. uYesu Kristu saw potential. That's the message that I'm bringing. That had it not been for those who never gave up on us, ngesingashumayeli today, had it not been for those who were always patient with us, ngesingekho lapha today, abanye badibana nathi sizi-finished products. But if you were to ask abantu abasikhulise nabakhule kunye nathi, they will tell you that it was a challenge raising this person. You love them now, but there was a point where their actions made them to be unlovable. But because I saw a potential, I never gave up on that person. If I were to tell you a story, last night ngibe indaba that umakhulu swelekile. Umakhulu ngumuntu odistant kwabanye abantu. But mina ngikhuliswe nguye. To the point that inguye notamkhulu. Every Sabbath bekuvaswa endlini. If bake balahla nje, bandibona ndinqoqe ukuthi ndingekho. Ndibaleka inkonzo. But those people, I was a very challenging child. They never gave up on me because they saw potential. So, and that's all that we need. That yes, sometimes we are a problem. Yes, we are a challenge. But if you give up on us, if siyamncama umuntu ephila, uzamsinda njani? Xa encanywa nasithi bantu abamele ukumthanda. Ukungalungi kwethu must not be a reason to disqualify us, but it must be a reason to motivate us to love them. Abakanye babashayo ngaba badinga uthando lwethu. Njengoba nje becinga ukuthi izenzo zabo ziyaba disqualify kuthando lwethu. Umfundisi unjengolo ushumayela ngothando likaThixo xa ndivala uthi that you write all the reasons zokungathandi mntu when it comes to God. Nezokuthanda umuntu. UThixo uza kuyilahla la list yezi zokuthanda. Athi kanye ngenxa yezi zirongo. Uyandidinga umuntu. Akayonto ngaphandle kwami. As a result, ndizawunika yena more attention. That is why in Luke chapter 15, the good shepherd leaves the 99 that is safe. Though they are many and good and pleasing to him, but he goes to the one that goes astray because he got empty. That is why even in the same story, the father's heart is always with the lost and not with the saved. When the prodigal son was away, the father always looked at the direction of the prodigal son. When the son had returned and they were celebrating the return of the son, the elder son was lost outside the celebration. The Bible says that the father left the celebration and went outside because the heart of God is always where the lost are found. Why are we in the midst of those that are safe?
when others are perishing outside. We do not need each other here. We are needed outside. Asidingi to bring light to each other. Let's take the light to where it is dark. Let's not donate to the rich, but let's give to the poor and the needy. That's where it's deserved the most. But all that you need to see is to consider the potential. Yes, at the moment, I will decode this, but I see potential. And as long as usaphila, that potential alone is enough for me to be hopeful. Praise be to God that others who were delivered, bamenza wa proud umuntu wabasindisayo. John chapter 5, the man is sitting by the pool. Uthi xa efumana impiliso akahamba waya kwindawo ezirong. He went to the temple. Izenzo chapter 3, the man is sitting by the gate. Uthe wakuphiliswa wangena etempileni nebhakosifile. Umbuzo uthi, now that you have been saved, now that unikwe a second chance, uzaba rewarda njani? How are you going to thank abantu abakunike a second chance? IBhayibhile ithi, see, now that you have been made well, go and sin no more, lest something worse happen to you. Abanye bethu asikho safe because of careful, but inceba kaThixo isisindise kwindawo ezilongo besikuzo apho bayebafa abanye abantu kuzo. Xa ubaba lusulufumene, masiphile ngendlela emkholisayo uThixo. Amen. Amen. True.
Ba usimanga mntwana zonke isizwe. Silapha esabona inkosi esingabo. Because inkosi wena uthanda ukuthi sineke zonke. Had it not been for your love, wawasingekho namhlanje. Siyacela Nkosi that xa usiphe amandla Nkosi. Usephulule ukuthi make that decision for our future brothers. Siyazi Nkosi that we have failed you in the past. We have disappointed abazali bethu. Samosha Nkosi in many ways. But Nkosi namhlanje siyanqena that asike senze right eyaphambili Nkosi. Abantu Nkosi ababeke ithemba labo kuNkulunkulu masingabadisappoint usenaphambili ndabazona. It won't be easy bawo ukuphila ngendlela ongasingaphila ngayo. But siyazi Nkosi that if wena uyasixhasa nathi siyaxhasana sizakwazi Nkosi ukwenza. Siyacela Nkosi that as the church, as the members, as the individual, khawusiphe Nkosi isipho sokuba nomonde on each other ndabazona. Yes, sometimes Nkosi siyabadina abantu ngenxa yendlela engalunganga esiziphethe ngayo. But siyacela Nkosi khawusiphe umonde Nkosi ukuze sikwazi ukuba nyamezela Nkosi abantu abasisukotha ndabazona. Nkosi asilibale ubeka the families and my family Nkosi ehlelweni lenyama ndabazona. Nkosi, it is the last pillar of the family iswelekayo Nkosi. Eziba uninzi iswelekile lapho. Siyacela Nkosi that khawuswameleze Nkosi nezinye Nkosi families Nkosi ezijongana with the bereavement Nkosi nelifini sabantu abazona. Siyazi Nkosi ukhona wena. Akukho nto Nkosi enokusohlula Nkosi apha ehlabathini. Kuba waloyisa ihlabathi nawe. We pray all this in Jesus' name. Amen.